Hundruð björgunarsveitarmanna, lögreglumenn og landhelgisgæslan leituðu tveggja ferðamanna í Kerlingarfjöllum frá því gærkvöld. Leitinni var frestað í kvöld þegar í ljós kom að neyðarkallið væri líklega gabb. Tim Walz, ríkisstjóri Minnesota, verður varaforseta efni demókrataflokksins í forsetakosningunum í nóvember. Hann er fyrrverandi hermaður og kennari og þykir lægin við að koma höggi á Donald Trump. Við þurfum ekki að taka allt sem býðsi, bæjarfulltrúi í Ölfusi stórfelld áform meiri hlutans uppbyggingu atvinnulífs í sveitarfélaginu. Áformið fjárfesting á við 1/3 af útgjöldum ríkisins á þessu ári. Það engin óstjórn á Litla-Hrauni þrátt fyrir aukið ofbeldi gegn fangavörðum, segir fangelsismálastjóri. Þrír fangavörðir voru fluttir á sjúkrahús á föstudag eftir átök við fanga. Ekki hefur rignt eins mikið í júlímánuði í Reykjavík í 40 ár. Iðnaðarmenn hafa þurft að fresta verkefni með tilheyrandi tekjutapi á meðan regnfatnaður selst eins og heitar lummur. Komið sæl. 160 björgunarsveitarmenn, lögregla og landhelgisgæslan leitaði í tæpan sólarhring að tveimur ferðamönnum sem talið var að sætu fastir í helli í Kerlingarfjöllum. Leitinni var frestað í kvöld eftir að sterkar vísbendingar komu fram sem bentu til þess að neyðarkallið hefði verið falsboð. Lögregla rannsakar málið. Nú Benedikt Sigurðsson fréttamaður er í Kerlingarfjöllum og hefur fylgst með leitinni í allan dag. Ég Benedikt lék einhver grunur á því að þetta væri gabb. Já, það má eiginlega segja það og ég veit svo sem ekki hvort við eigum að kalla þetta gabb eða hreinlega bara glæpsamlegt athæfi ef þetta reynist að vera gabb sem við svo sem vitum ekki um. En við heyrðum það svo sem alveg á því fólki sem við tölum við alveg frá morgunstund að þetta svona sveif einhvern veginn yfir vötnum að þetta kynni að vera gabb og það var svo sem haft á orði við mig og okkur hér marg oft í dag á meðan við vorum hérna og erum reyndar ennþá hérna upp í Kerlingarfjöllum að þetta kynni að vera gabb. En og við líka sáum það þegar við vorum á leiðinni hingað innettir að það voru fjölmargi hjálparsveitabílar á leiðinni suður en það var enginn á sömu leið og við þar að segja hingað inneftir þannig að við fengum þá strax á tilfinninguna að það væri verið að draga aðeins úr viðbúnaði. En þegar við komum inn í Kerlingarfjöll þá sáum við og það var mjög mikill viðbúnaðar á svæðinu og búið að setja upp stjórnstöð og fólk að leita alls þar þar sem því var við komið. Reyndar hófst leit í gærkvöldi og leit stóð í alla nótt. Svo þegar að botni svona virtist vera svona aðeins að detta úr þessu upp úr hátíð þá komum við ljós og það var bíll hérna niður á bílaplani sem engi vissi hver var á og þá fór nú svona var ákveðið að bæta í og það voru sveitir kallar eða það var fólk á leiðinni hingað inn eftir og svo kom hérna sveit að vöskum hundum, nokkrir leitarhundar sem átti að nota og drónar voru settir á loft og það var svona settur aukinn kraftur í þetta en svona það býr þegar að hundarnir voru að hefja sína vinnu upp á klukkan 6, mitt klukkan 6 og hálf 7 þá kom þess að þessi tilkynningu að þetta kynni að vera falsboð. Þannig að svo ég snúi mér á upphaflegu spurningunni sem þú spurðir í upphafi, þannig að já, það svona lék vafi á því að þessi skilaboð væru ekta eiginlega nánast í allan dag en við segjum þessu loki hérðan og úr Kerlingarfjöllum í bili. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson í Kerlingarfjöllum og Jón Þór Víglundsson, vertu velkominn. Nú ef við tökum bara þráðum þar sem Benedikt var að segja þessar vísbendingur að þetta neðarkall hafi verið gabb. Já, hafið þið lent í einhverju svona áður? Ekki neinu þessu líkt og nei, menn rámar ekki í neitt svona allavega ekki að þessari stærð. Já, ekki að þessari stærðagráðu, nei. En þetta var gríðarlegu viðbúnaður eins og hér hefur komið fram. Það er hundruður björgunarsveitarmanna sem taka þátt í leitinni þyrla landhelgisgæslunnar, lögreglumenn og fleiri. Þetta er dýrt spauk ef rétt reynist. Já, svo hafið þið einhverja hugmynd hvað svona útkall kostar? Við munum aldrei fara niður í það að greina kostnað við einstakt útkall og við munum aldrei verðleggja líf ef út í það er farið. Það kostar hins vegar að reka björgunarsveitir allt land, allt árið kring. Þetta útkall er raun og veru bara brot af þeirri upphæð og við lítum þá á þetta sem var góða æfingu. Þetta er vissulega ekki vel farið með tíma sjálfboðaliða. Nei, sjálfsögðu ekki. En er eitthvað leið að komast að því hver ber ábyrgð á þessu?
Það verða aðrir að svara fyrir það. Það er fyrir utan mína sérfræði þekkingu. En okkur langar að spyrja þig hvort að geti þið með einhverju móti varið ykkur fyrir uppákomum að þessu tæja því að þetta mjög alvarlegt mál fyrir ykkur? Nei, stuttasverðið það. Nei, það ekki hægt. Við erum bara í þeirri stöðu að við tökum öllum boðum einstaklinga í neyð alvarlega, verðum að gera það og mætum því að fullur hörku. Þannig að nei, við getum ekki varið okkur fyrir því. En auðvitað þetta alvarlegt þegar að svona kemur upp, sérstaklega að binda þetta marga viðbragðsaðila við eitthvað sem að engin fótur reynist fyrir, sem hefðu þá ekki verið tiltækir ef einhver önnur hætta hefðu komið upp. Jón Þór Víglundsson, takk hérlega fyrir að koma á útskýrðu fyrir okkur. Og þá förum við að allt öðru. Ekkert látir á skálmöldinni í Bretlandi. Boðað hefur verið til óerða í að minnsta kosti 18 borgum á morgun. Dómsmálaráðherra Bretlands segir að óerðasækirnir geti átt alltaf 10 ára fangelsi yfir höfði sér. Lögreglan á Norður Írlandi hefur varað fólk við að vera á ferli á ákveðnu svæðum í Belfast. Í gærkvöldi köstuðu mótmælendur bensínsprengjum og lögreglubíla í borginni. Ráðist var á verslanir múslima og margir þeirra óttast líf sitt og ætla að koma sér burt samkvæmt fjölmiðlum. Í þeim hópi eru 10 hjúkrunarfræðingar sem heilbrigðisráðherrann Mike Nesbitt segir að heilbrigðiskerfið megi ekki missa. Lögreglan heldur áfram að hendur í hári óerðasækjanna en óeirðirnar halda áfram. What I'm saying is people now are at boiling point. It's our country and we're getting pushed out. These guys are talking about genuine issues and they've been ignored. Fangelsi eru víða full á Bretlandseyjum og til stendur að flytja 500 fanga annað til að rýma til fyrir ofbeldisækjum. Byrjað að handtaka menn sem hvatt hafa til óerða á samfélagsmiðlum. We are also seeing in these locations local people turn out to join in the violence and in the destruction. So yes, there's organization, but there's also elements of spontaneity to this. Shabana Mahmud, dómsmálaráðherra segir að allt að 10 ára fangelsi bíði þeirra sem fara ekki að lögum. Innan ríkisráðherrann beinir spjótum sínum að samfélagsmiðlum. I think social media has really put rocket boosters under extremism and that means those who are responsible for some of the appalling criminal posts that we have seen need to pay the price for that. Meiðsl fangavarðanna þriggja sem slösuðust í átökum við fanga á föstudag voru minniháttar, segir fangelsismálastjóri. Ofbeldismála Litla-Hrauni hafði tekið breytingum á síðustu árum og mikilvægt að bregðast við því. Á föstudaginn réðist fangi á Litla-Hrauni fyrir var að lausta á fangaverði með þeim afleiðingum að 3 þeirra voru fluttir á slysadeild til aðlýningar, 2 þeirra urðu fyrir minniháttar meiðslum og 3. Fekk skurð á höfuð. Þeir voru allir útskrifaðir samdægurs. Það hefur brugðist þannig við að einstaklingarnir sem eiga í hlut í þessum málum, þar sem beittir hótunum eða ofbeldi, að þeir auðvitað sæta agaviðurlögum. Og við höfum öryggisganga til að vistast líka einstaklinga meðan þeir teljast hættulegir. Ofbeldismál eru ekki nýlunda á Litla-Hrauni, en þó segist Páll hafa tekið eftir breytingum. Það sem að hefur bæst við núna eru einstaklingar sem að ótengt neyslu vímuefna haga sér illa. Hegðun þeirra ólógisk og það erfitt að átta sig á því hvenar kemur til næstu ofbeldisverk af þeirra hálfu. Við getum brugðist við með ýmsum hætti meðal annars með því að reka öryggisgang og öryggisganga. Eftir því sem að harkan eykst, þeim mun meira þurfum við að bregðast við. Hann segir þó ljóst að ekki verði hægt að reka Litla-Hraun til langs tíma þannig að öllum öryggisskilyrðum verði fullnægt. Til stendur að opna nýtt fangelsi 2028 sem hannað með aukið öryggi í huga. Þangað til þurfum við að tryggja góða mönnun á Litla-Hrauni sem á góða menntun og þjálfun fyrir fangaverði. Fangaverðir taka í sama streng þegar hafa lengi kallað eftir úrbótum meðal annars aukinni þjálfun til að takast á við erfiðar aðstöður. Og svo náttúrulega fyrst og fremst vantar okkur líka fleiri fangaverði á vaktir. Við erum ofboðslega að mínum mati undirmönnuð oft á tíðum en ofboðslega gott fólk sem vinnur í kerfinu og vant og okkur vantar í raun og veru bara meira af vönduðu fólki inn í stéttina.
Tim Walz, ríkisstjóri Minnesota, verður varaforsetaefni demokrataflokksins í forsetakosningunum í nóvember. Walz verður kynntur formlega á kosningafundi í Pennsylvania í kvöld. Í skoðanakönnun Washington Post er Donald Trump með meira fylgi en Harris í fimm svonefndum sveifluríkjum. Trump leiðir í einu og í sjöunda ríkinu eru þau jöfn. Ég hingaði komin Arnar Björnsson. Ég kom þetta val á óvart. Já og nei, fjölmiðlar vestanhafs hafa eftir heimildamönnum úr kosningateymi Trumps að menn hefði búist við því að Joe Shapiro, ríkisstjóri Pennsylvania, er í fyrir valinu og menn hefði því lagst í rannsóknir til að finna höggstaða honum. En nú Walz, já, þraut reyndur stjórnmálamaður, hversu þekktur er hann í Bandaríkjunum? Já, hann hefur lengi strítt Trump og stuðningsmönnum hans sem hann segir skrítna og meðan við könnum frá í gær þá þekktu 7 af hverjum 10 Bandaríkjumönnum ekki til Walz. En þá eru fleiri sem að könnuðust við Shapiro. Það því verk að vinna fyrir demokrataflokkin en við skulum aðeins skoða Tim Walz betur. Harris greindi fyrst frá því á samfélagsmiðlum að Tim Walz hefði orðið fyrir valinu. Walz 60, lagði stund á félagsfræði, var tíma kennari og þjálfaði liði í ameríska fótboltanum. Eftir 24 ár í hernum stýr hann sér að stjórnmálum. Hann satt á þingi í 24 ár til 2018 að hann var kjörinn ríkisstjóri Minnesota. Í ríkisstjóratíð hans urðu skólamáltíðir ókeypis auk þess sem að lækkaði skatta á milli stéttar fjölskyldur. Kamala Harris segir að það hafði verið miklu valið á Walz. Þegar George Floyd var myrtur af lögreglumönnum í Minneapolis fyrir 2 árum vakti framganga hans athygli. Republikanar hafa lengi gagnrýnt Walz fyrir að steyðja þá sem stóðu fyrir mótmælanum þar á eftir. Walz nýtur virðingar í Miðvesturríkjunum. Úrslitin getur ráðist þar meðal annars í Michigan og Wisconsin. Í þeim ríkjum hafði Trump sigur í kosningunum 2016. Fyrirvenandi ríkisstjóri Maryland Larry Hogan sem býður sig fram í öldungadeildina fyrir republikanaflokkin hrósar Harris fyrir valið og það sama gerði Joe Manchin sem yfirgaf demokrataflokkin fyrir á þessu ári. Stuðningsmenn Trumps eru þessu ekki sammála. Tim Walz hættulega frjálslyndur öfgamaður og Harris, Walz Kaliforníu draumurinn martröð hvers bandaríkjamanns, sagði fjölmiðlafulltrú við kosningabaráttu Trumps. En Arnar, hver eru viðbrögð Trumps við valinu á Walz? Trump örugglega að safnaði bólköstin en J.D. Vance hafi þetta að segja hér í dag. I think it's interesting actually they make an interesting tag team because of course Tim Walz allowed rioters to burn down Minneapolis in the summer of 2020 and then the few who got caught Kamala Harris helped bail them out of jail. So it is more instructive for what it says about Kamala Harris that she doesn't care about the border, she doesn't care about crime, she doesn't care about American energy and most importantly she doesn't care about the Americans who have been made to suffer under those policies. Samráð verður að vera við íbúa Ölfus vegna risavaxinna áform í atvinnu uppbyggingu sveitarfélagsins, segir bæjarfulltrúi. Ekki þurfum við að þykja allt sem stórfyrirtæki bjóða. Ölfus Klöster þróunarfélag Ölfus býst við næstum 450 miljardar króna fjárfestingum næstu 5 árin. Það jafngildir þriðjungi af útgjöldum íslenska ríkisins á þessu ári samkvæmt fjárlögum. Tæplega 70 verkefni eru tengd uppbyggingu stóra fyrirtækja í sveitarfélaginu, svo sem á sviði matvælaframleiðslu, vinnslu jarðefna og ferðaþjónustu ásamt gagnaveri. Þau þurfa orku upp á alltaf 430 megavött. Það meiri orka en framleiðir í Hellisheiðarvirkjun og Nesjavallavirkjun til samans. Þar með ekki talin nýting á ferskvatni. Sjálfstæðisflokkurinn með hreinan meirihluta í bænum. Bæjarfulltrúi í minnihluta segir að svona risaverkefni kalli á víðtækt samráð. Okkur finnst þetta allt mjög stórt og okkur finnst þurfa að vanda til verka og okkur finnst að vanda samráð við íbúa og meira við minnihluta líka. Þannig að við höfum öll sömu gögn og sömu upplýsingar af því að við þurfum ekki að taka allt, við getum valið. Mörg stór fyrirtæki iðnaði sækjast eftir lóðum. Minni og meðalstór fyrirtæki þurfa hins vegar að komast einnig að mati hrannar og fylgja þurfi atvinnustefnu. Elliði Vignisson bæjarstjóri hefur sagt að aðalskipulag bæjarins feli í sér atvinnustefnuna. Íbúar eru ekki upplýstir það, segir Hrönn. Ég veit hérna árum áður eða fyrir nokkrum árum síðan þegar var að breyta aðalskipulagi þó að var ekkert einhvern svona brjálaðaslega breytingar. Þá var blásið til íbúakynninga. Og þetta eitthvað sem sveitafélagi þarf að standa miklu betur fyrir. Opið málþing verður haldið atvinnumálin í haust, en áður hafði verið auglýst skoðanakönnun meðal íbúa sem Hrönn segir hafa farið fram hjá mörgum.
það er ekki nóg að tikka í bara haka í boxið, að það sé búið auglýst opinbjörlega og sé þetta bara eitthvað stöða sem fái sjá. Vætutíðin í sumar hefur gerst mörgum iðnaðarmönnum lífið leitt og ítrekað hefur þurft að fresta málingarvinnu og þakviðgerðum. Úrkoman í Reykjavík hefur ekki mælst meiri í júlí í 40 ár. Sumarið hófst með hvelli á Norður- og Austurlandi. Óvenjulega mikil úrkoma var á Norðausturlandi í júní og vonsku veður. Já, eins og ég gerir ráð fyrir að sjáist á mér að þá veðrið orðið heldur betur leiðilegt. Það var óvenju blautt á vestanverðu landinu í júlí. Í Grundarfirði var mesta sólarhringsúrkoma sem mælst hefur í júlímánuði á landsvísu. Það eru alla hundi út sígandi á Grundarfirði. Í Reykjavík var úrkoman 80% meiri en meðal úrkoma í júlí síðustu 30 ár og hefur ekki mælst meiri síðan 1984. Fáum við ekkit almennlegt sumar hérna á suðvesturhorninu? Það var mjög gott hérna veður fyrstu helgina í júlí og eins var, hafa komið svona dagur og dagur sem hafa verið góðir. En ágúst ekki liðin, hann að það getur alveg átt eftir að rætast úr sumrinu. Ekki leiðalt að vera veðurfræðingur að færa fólki fréttir af rigningu aftur og aftur? Alltaf gaman eru veðurfræðingur. Hér sjáum við úrkomi bakkana sem hafa flætt yfir landið í sumar hver á fætur öðrum. Guli liturinn sýnir smávætu, græni liturinn rigningu eða skúr og blái úrhelli. Því dekkri sem liturinn er því meiri úrkoma. Sumarið byrjaði ágætlega og það hafa komið þurrir kaflar inn á milli en eins og sérst á þessu myndskeiði var oft ekki lengi að bíða eftir næsta skúr. Regnfatnaður hefur rokselst sérstaklega fyrir verslunarmannahelgina. En við í rauninni aðdraganda á verslunarmannahelgar þá höfðu vart undan bara að fylla á og þá var fólk bara mikið að leitast eftir þessum bara gömlu góðu gúmipollavörum, gúmistígvélum. Það var sérstaklega mikið hérna, eftirspurn eftir þeim. Gott fyrir gróðurinn segir fólk en ekki njóta allir góðs af vætunni. Útiverkefnin er náttúrulega dregist mjög mikið. Sumir þurfa væntanlega bara að færa þið yfir á næsta ár. Því þeir þetta tekju tap fyrir suma? Já, svo sannlega. Á svona degi þið hljótið að fagna? Já, já, við fagnum því. Einum og hálfum tíma síðar kom úrhellisrigning og Kristján og félagar þurfti að pakka saman. Þessi dagur hófst með sól og blíðu en þess þurfti ekki lengi að bíða en fór að hellirigna. Ætlaði sé ekki best að setja bara bregklíf? Áður en maður verið gegn drepa. 3 miljarða förgunarstöð fyrir skaðlegar dýraleifar verður opnuð í Eyjafirði eftir 2 ár, vilji stjórnvalda og heimamannanna er fram að ganga. Matvælaráðherra segir Ísland ekki lengur komast upp með að grafa þennan úrgang í jörðu. Lífvorkuver er vinnsla, það sem að teki er við lífrænu efni, það sem að hægt er að vinna úr því orku og verðmæti. Matvælaráðherra opnaði í dag VF Lífvorkuvers EHF sem undirbýr slíkar starfsemi í Eyjafirði. Þar verður unnið úr dýraleifum í efsta áhættuflokki, úrgangi sem er að mestu urðaður. Það er ólöglegt og fyrir 2 árum féll á Ísland dómur hjá EFTA dómstólnum vegna þessa. Eitt líforkuver verður reist hér á landi með stuðningi stjórnvalda. Ég tel að við megum engan tíma að missa og þess vegna lítið nú svo á að business sé verkefnið sem að við erum að tala um hér. Áætlaðu kostnaður við byggingu vinnslunar er 2,9 miljardar, auk söfnunarkerfis allt land. Ráðherra segir verið að útfæra kostnaðar hlutdeild og aðra aðkomu ríkisins. Markmið heimamanna er að opna líforkuverið 2028. Við verðum auðvitað að standa skil gagnvart ESA og við höfum sagt að við ætlum að hefjast handa á næsta ári og að þetta verði komið í gagni 2028. Þannig að ég lít svo á að það séu dagsetningarnar sem undir eru. Tilstendur að reisa líforkuverið á Dysnesi, athafn og iðnaðarsvæði í eigu Hafnasambands Norðurlands. Fyrstu lóðinni hér var einmitt úthlutað til líforkuvers EHF fyrir í sumar. Nú er bara heldur vinnan áfram. Það er bæði verið að vinna að sem sagt bara grunn vinnu fyrir vinnsluna sjálfa, fyrir söfnunarkerfið og svo þegar kemur að sjálfri staðsetningunni og uppbyggingunni. Þannig að þetta er alltaf fleygi ferð. Hins einn dögum var hleyft að Stokkanum í dag í 2005. Skiptið. Yfirskriftin í ár er stolt er styrkur. Hins einn listum og menningu verður gert að hátt undir höfði í ár.
Saga hinsegin samfélagsins rifjuð upp í máli og myndum á 25 ára afmæli hátíðarinnar. Í ljósi sögunar geta eldri kynslóðurnar sameinast hinum yngri, segja stjórnendur hátíðarinnar. Hún hófst formlega í Reykjavík í hátíðinum með regnbogamálun og var regnbóin málaður framan við hinsegin félagsmiðstöð Tjarnarinnar og samtakana 78 við Austurbæðarskóla. Einar Þorsteinsson borgarstjóri setti síðan hátíðina. Og í grósku við Bjargargötu í Reykjavík er Linda Blöndal fréttamaður. Já, hvað mun enginn að þessa hátíð í ár, Linda? Já, þið megið alveg trúa því að það verður orka. En ég með hana Helgu sem ætlar að segja ykkur hvað er á bakvið slagorðið í ár. En eins og ég sjáu þá er hellingur á fólki hérna á bakvið. Við getum bara ekki farið nær sviðru, það er svo mikið sungi og dansað. En hvað er á bakvið slagorðið? Stolt er styrkur. Þetta er fyrir hins veginn fólk að við upplifum mótbárur en við stöndum teik og við höldum áfram. Stolt með styrk að leiðaljósi. Þó að baráttur sé erfið? Þó að baráttur sé erfið. Alltaf áfram. Alexander, hvað er eftirminnilegast af hins veginn dögum í þínu lífi? Í mínu lífi? Mínir fyrstu hins veginn dagar mæta hérna og finna maður ekki einn, finna bara styrkin og áftina. Þau séu sammála þessi standaðandi bakveg? Ég held það, já. En það er 25 ára afmæli hátíðarinnar. Já. Þið ætlaði að leiða saman kynslaðir? Já, það hefur aldrei verið þannig. Við lifum á tímum þar sem að yngra og yngra fólk er að koma út úr skápnum og svo eldra og eldra fólk er út úr skápnum líka. Þannig að við erum að reyna að brúa saman þessar kynslaðir og brúa upp vild. Við erum komin svo ofboðslega stóran skala af hinsegin fólk. Það eins og allir vita að það er það mjög litrík hátíð, hér er champagne. Champagne, hæ! Hæ! Verður þú áberandi? Á hinsegin dögum? Ég verð svona það fyrir svona alla dagana, já. Hvað þarf að syngja? Ætla ég að syngja? Já, örugglega, helling, oft á dag. Bara. Sko? Já, ég verð með hellingasjóum og verð mjög litrík og þetta verður geggjað. Gaman að hitta þér. Sem fyrir Kærleikur hér út um allt og dagskráin verður haldið áfram næstu daga, við þekkjum þetta og líkur með náttúrulega hinsegin göngunni stóru á laugardag. Við kveðjum hérðan frá Grósku. Takk fyrir þetta, Linda Blöndal í Grósku. En við ætlum að núna að skoða meira veðrið. Á morgun gert ráð fyrir enn rólegra veðri en í dag. Vindur verður norðlægur yfir 3 til 8 metrar á sekundum og skýjað norðanvert landið og kólnar lítið þar. Sunnan og vestanvert landið verður skýjað með köflum eða bjartviðri og þar má búast við einhverjum síðdegisskúrum. Hiti verður 10 til 18 stig sunnan til. En Kristín Hermannsdóttir, veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Línur eru farnar að skýrast á Ólympíuleikunum í París nú þegar 11 keppnisdögum er lokið. Við sáum mögnu tilþrif á frjálsíþróttavellinum. Sundkappinn Anton Sveinn McKee er enn staddur í Ólympíuþorpinu í París þrátt fyrir að hafa lokið keppni, en nú er Anton í framboði. Og 3 leikir voru spilaðir í bestu deild karla í fótbolta í kvöld. Íþróttir hér eftir skamma stund. Og þá ætlum við rifja upp helstu atriði fréttatímans. 100 björgunarsveitarmanna leituðu 2 ferðamanna í Kerlingafjöllum. Leitinni var frestað í kvöld þegar í ljós kom að neyðarkalli væri líklega gagn. Björgunarsveitirnar geta ekki varið sig fyrir svona falsboðum, segir upplýsingafulltrúi Landsbjargar. Tim Walz, ríkisstjóri Minnesota, verður varaforseta efni demókrataflokksins í forsetakosningunum í nóvember. Hann er fyrrverandi hermaður og kennari og þykir lagin við að koma höggi á Donald Trump. Við þurfum ekki að taka allt sem biðsegir bæjarfulltrúi í Ölfusum stórfelld áform meirihlutans sem uppbyggingu atvinnulífs í sveitarfélaginu. Áformuð fjárfesting er að í ávið 1/3 af útgjöldum ríkisins á þessu ári. Það er engin óstjórn á Litla-Hrauni þrátt fyrir aukið ofbeldi gegn fangavörðum, segir fangelsismálastjóri. 3 fangavörðir voru fluttir á sjúkrahús á föstudag eftir átök við fanga. Ekki hefur rignt eins mikið í júlímánuði í Reykjavík í 40 ár. Iðnaðarmenn hafa þurft að fresta verkefnum með tilrandi þekjutapi á meðan regnfatnaður selst eins og heitar lumur. Þessum fréttatíma að ljúka og það er komið að fréttum að íþróttum og veðri. Næsti fréttatíma í útvarpinu núna klukkan 10, en eins og alltaf má finna nýjustu fréttirinn á vef okkar rúf.is. En við á fréttastofinni, við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl.
Annað kvöld á RÚF. Ólympíukvöld. Samantekt frá viðburðum dagsins á Ólympíuleikunum í París. Í hæstu hæðum heimildamyndum Armand Duplantis, undrabarn frá Louisiana með ástríðu fyrir stangastökki. Hann dreymir að verða besti stangastökkari í heimi. Verbúðin er íslensk þáttaröð sem gerist á árunum 1983 til 1991. Vinahjón gera upp gamlan togara og fara í útgerð. Allt gengur vel þar til kvótakerfið kemur til sögunar.